Yegül sara, mana aldıngı jır okup tüsken eki akınımız bireu bulak pen tebirenet, bireu dalamen, tabiqat pen, aspanmen temirenip jatır. Endigi sakanaga şıgar akındarımız nemen tebirener eken, äweli Adılgazılardın altın sakasının alışından täleyin sınap köreyik. Kaneki? Sekizinci nömür. Sekizinci nömür. Kaysar Kaumbekulu. Kaneki ortağa şakıramız. Kıy, birinci ölüm. Dombra kudretim, işektir koya dentik diril etip, kiyeli sausaktardı ansap turdu, kıyız dep, perne boylap jügüretin. Elde bir əwendirdin, sezdilebin, kumartıp kuluşunadı öz jürögüm, şılımın söndürdü de, menin ağam, ahırın sozdu kolun, tım bayau, kıy bastaldı. Көңілім кеудемен де сыймас мәңгі күмбірлеп көкіректен тербетіліп күй болып кетті кезіп күл аспанды аққудың сыңғырындай секілді әуен тынып тұр домбыраңның бетін дәлем ақырып әлсін әлі әлсін әлі ұршығын иірді де отырды әжем ағайдын тербеледі желкені қайығымның жел төбеді қақ тіліп күллі дүние көкірегін жазып жүр Hayık tağdır kölgölenin Kümbirli əwendirge mın oylanıp Kürsünür pende tügül Kudayın alıp Bar əlem barajatdı köz üşünde Əjemnin ұршығындай şırayın alıp Köktemgi köbülükdey köp kız ümit Jetkizbey ötüşükti köktü jüzüp Şanakta davul oynap turdu dağı Işegi dombıranın ket tüzülüp Küy tındı küngürenip ketti dala Әжемнің көзіндегі отты қара, көлбеңдеп күмбір қағып өте шыққан дүние-ай, қу дүние-ай деп тұр аға. Екінші өлең. Шертші бір күйіңді аға, жырыз деп шаршадым мен қанша күннен, күмбірлі домбыраңды аңсадым мен, тереңнен тебіренсін толқын ғұмыр, сиқырлы саусағың мен, шертші бір Күйіңдаға бас алмай лапылдаған от кеудемді сағындым домбыраңды көптен бері көгінде көңіліңнің сіркіреген ақ жауын көктемдегі шертші бір күйіңдаға мөп мөлдір тәтті мұңға бөле мені әлгі бір күйдің атын немен еді сағыныш сазынан сап бар әдәне жанымның көбелегі бесіктің ырғағындай бал күйіңмен сағындым анашымның әлдиінмен шертші бір күйіңдаға теңіздердің тулаған толқынындай жанды үйірген япырай домбырама қайдағы қасіретті қондырады мен мына қос шекпен бір күзіліп мәңгілік шертілместей болдым аға көл тұнар көңілімде күй арбаған сол шығар мен аңсаған қиял далам атамның маңдайы ғой бұл домбыра құмарым қанғанша бір сүй алмаған мынау бір өмірдейдің қиындауда сен маған мөлдір сазды сыйыңдарына Сенделген сезімдерге ермеседім, кеудемде күмбірлеген күйің барда шертші бір күйіңдаға. Рахмет. Қанеке енді ең жоғарғы нөмір мен ең төменгі нөмірді шығарып тастағандағы Ерланның қорытынды нөмірі 9.45. Ал Қайсарға берілген бағаға назар салайық. 9.40, 9.42, 9.39, 9.46, 9.45, 9.45, 9.35.